We've built Solid Trust in Malawi, and we've Mr. Mamba in his carpentry workshop, and we're going to provide a cup of Chombe tea from Mr. Mamba, who's made this solar trough kettle. So let's just pour it in. I'm just going to hold the cup up. Okay. Once we have one very, very small, yeah, from a small kettle. Chombe tea. Ken. Yeah. Spill it. What? Yes. So, Ken, say what we've got here. Chimene chachitika mwapanga solar trough iyi. Solar trough imeneyi mwayikapo pipe, mu pipe imo mwayikako madzi, ndiye dzuwa pamene likuwomba likuwomba pa ichi chimene chochedwa chani foil, then kutentha kukamenya apa pipe mmene mwayikamo madzi, ndi madzi aja akumatentha chabwino. Basi tsopano kutentha kwa madzi mukhoza kungotsirano masamba tii mwama tsopano chombe tii kuchokera kudzuwa. Zoa Chombe tea. Zikupanda utsi. Oh, Zoa Chombe tea. Opanda Utsi. Chombe So, Opanda Utsi. mukatero Chombe Opanda Utsi. ndiye kuti mukuchepetsa kudula kwa mitengo, So let's chifukwa m'malo moti mugwiritse ntchito nkhuni mwagwiritsa ntchito dzuwa. Ndiye tikufuna kuti Malawi akhale opanda utsi. Ndiye kuti anthu akhoza kumaphika kugwiritsa ntchito dzuwa. Sima mukhoza kutenthetsa madzi motero akawira, basi kenaka nkutsirani mpoto, basi nkumalizitsa. Ndiye mwachepetsa nkhuni zimene zidakatha kulowa madzi. Mukafuna kusamba, awawa amene mwatenthetsawa, basi mungotsira mu baketi, basi mwambo katani, basi ukasamba. Ah, so Mr. Chombe, please drink some. Drink. Drink imwani. Okongola. Ken? No sugar. No sugar.